Maya payabak po kaya kayong Kingaldoy ti gaganakanan ng bansang Pilipinas, ing pangipatilip inuwan na Birhen Maria ng Guadalupe. Kambeda po din kaya katampan sariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetana naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po, kinuha na Birhen Maria ng Guadalupe, di Patrick Figueroa and family, Bumanlag family. Antimorin, di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. D.C. Gonzalez, Monet Gutierrez, Jonathan and Poby Faye Canlas and family. Kapasalamatan na naman di magmasusi king Aldonang Kebaitan, Reverend Father Gabriel Mercado II at Rolly Gutierrez. Kapasalamatan na naman di magmasusi king anibersaryo ng karelang kasal, di Mr. Arthur and Mrs. Net Nukup, Mr. Alfredo and Mrs. Belinda Francisco. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Munsanan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Father Raymond Reyes, Dietz Anita David and family, Hajing family, Amelia, Julie, Chloe and Jude, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osapina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Highline Builders. Para kapasalamatan na naman king anibersaryo ng kayang pang-ordain, Reverend Father Aymard Ocampo. For successful exam ng Joshua Asli Panlilio. Para king malalagwang kapaldanan dari, Felipe at Corazon Pajardo, Elmirong Quillo, Mark Decliner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario de Maruput, Carmelo Fajardo, Father Rolando Lopez, Jeronimo Lazaro Jr., Alaysa Reintulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Virgie Sumawang, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para king lanangkang kapainawan ning kaladwadari, Bienvenido, Patrocinia, Paul, Johanna, Jesus, Priscilla, Emily, Juan, Rosario, Mercedes, Pedro Sr., Baldomiro, Manuel, Miguel, Felicissima, Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lisel, Magno, Cleotilde, Don, Aurora, Anasita, Jerry, Roberto, Juan, Josepina, Marie Cris, Purita at ning Baldang Kaladwa king Purgatorio. Masaya na
Itam kidagyunig pam po aning anak ang po aning banade Espiritu, ing ginuman tabi kaya kayo, maya pa abak po kaya kongan, kanitingal do kaya katayang pagmasosyan ning kapiestan ning Birhen ning Guadalupe. Kapatad syantada rin kaya katang kasadanan, bata mga intudid magmasusi, kareting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang totoo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakadadwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sana king biye alanganga. Ginu pakadudo, Kristo pakadudo, Gino pakadudo, manalangin tamo. O Diyos ning sikanan at pakadudo, pepanwanan mo ring tao Amerika, king presensya ning Birhen ning Guadalupe, ding kayang panalangin sopan dosa na ring sablang tao, bantanggapan de ing balang metong anting kapatada, kapamilatan ning ustisya mong at subusal ding puso mi, ing kaya kang kayapan magari sa aking mabido gayato, itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Zacarias. Ngana ning Ginu, memalen ning Jerusalem, magkanta kayong mitmong saya, daratang ko bang manuknangan libuta Diyo. King Aldo ito, dakal lang bansaring lumapit king Ginu, at maging memalen na lamo naman. Manuknangan lo libuta Diyo, at abaluyo, king tinubod na ko ke kayo. Pasibayo yang maging makapasubaling pibanjana ning Ginu ing uda, king banal ng bansa, at maging syudad yang kaluguran ng dili ing Jerusalem. Magtahimik ya ing balang tao, king arapanan ning Ginu, uling daratang yang iba't king banal ng lugal. Ing amano ning Ginu. Ikong sablang bansa, ing Ginu puryanyesa. Ikong sablang bansa, ing Ginu puryanyesa. Puryanye ikong sablang tao, ketiking yato. Uling maragul ing lugod na kay katamongan, at ing katapatan na manatili king kapilan paman. Maslag aalaya, linang ning alanganggang sala, aldo ning hustisya, sunlag ka karing may bating king dalumdum ning kamatayan. Hallelujah.
tabeya kaya kayo. Pamipasyag king maya pabadita agpangkang dukas. Emedambat ginayaki Maria at marapad yang minta king metong abaden king kabundukan ning Judea. Mintaya king baden ng Zacarias at dininaning maya pa oras i Elizabeth. Inyang dindam ng Elizabeth ing pamagmanano ng Maria, ginaloya ing anak king Atyana, at ti Elizabeth kitmon king banade Espiritu, migsalitayang masikan nga na. Mapalad ka karing sa belang babay, at mapalad dyan naman ing anak anibait keka. Makanano kong pengayin tuliran, ing dalawa na ako ning imana ning kanakong Ginoo. Uring kabud, dindam ko ing kekang pamagmanano, ginaloya ing anak king atyan ko king tula. Mapalad ka, uring paniwalan mo king balita na keka ning Ginoo, mipaltuto. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Mayap abak po kaya kayungan. King panahon na ning lalapit Pasko o kaniting makanya na panahon, ing halos metong mo rin ka rin kaya katamong daramdaman ayamano, apining share your blessing nga da. Diba? Lagi ta kanyang daramdaman yan share your blessing. Itang ibiem mo nung nantang mi pagkadog kaya ka. At iting pamamiyang blessing ay ti, naning akitam kitang pamag-share king blessing ay ti. Akakit tayo, ing mismong narawa na naman, ning ebanghelyo king kaya katamong pamamasa kaniting adong iti. Nung makananong ing metong anwan, mo mi panwanan, nune meging kanwanan niya naman, para kareng adiwa. Uling ikita mo nung makananong i Maria, pepanwanan niya ni ngapong Ginoo, pero tinok nang kaya ing mismong grasya. Nune nanong milyari, anyang tinanggap yang grasya, yamu rin megdalayang grasya, at mo megdalang grasya, nune ing grasya na, dinake na, karing ega na ganang tao. Kaduguraong kapatad, sana kaniting panahon, inimo rin ing panikwanan tamo. Waman daramdaman tamo to share our blessing. Ngening kutang keta, makanano mo akakit itang pamamyemo ketang kaya ka mismong blessing. Makanano mo akakit itang kaya kang pamamye ketang kaya kang mismong blessing. Akakit mo ba bilang pabayat? Akakit mo ba bilang metong programa? O akakit mo bilang metong pamipasalamat? O, makanan nyo po akakit. Potang mag-share kong blessing, makanano yung akakit. Akakit yung ba bilang metong obligasyon, metong programa, o metong pamipasalamat. Uling kasi minsan, gagawan tana mo yun, uling akagisnan mi po Akagisnan mi uling kailangan, king kaya kaming parokya, manipon king makanini, kay batidake, mi kareng pakakadodo. Akagisnan mi na mo po kasi o programa na puning kaya kaming pamilya. Munta kami kareng home for the aged, karening anak ang makanini, at kay bat sumaup keng makanta. Makanta? Sana balo tamo nung bakit tamo darake, ketang mismong grasya nga ita. Darake tamo adiuling programa ne mo ning metong institusyon, o akagawian tanya mo king kaya katang pamibiyebe, waman masanting ita. Pero mas masanting anong nuka rin, ing motibo na ning kaya katang pedobluban, kung bakit darake tamo yung mayayariwang grasyang mi pagkadub kaya katamo, uling magpasalamat na king apong Ginoo. Uling king kapasalamatan tamo, king grasyang babyan na kaya katamo, maglapoy tang grasya nga ita, at king pamaglapo na nga ita, ala tamo nga karapat, o matula tamong babyan pong darake, nung nanuman ing mi pagkadub kaya katamo. Uling nung lawantaya po kaniting aldo, makanining gewana ng indong Beren Maria. Diba? Pintalaning kapatad ng Elizabeth, pe magmalasakitan at enya pe magmalasakitan,
Nune pepakit na nung makananong dinake niya naman ng kayang kanwanan kening pinsana ngay ti. Uling ikit na nung makananong kahayapya naman kaya ingapong Gino. Sana kaniting daratang a Pasko ining kaya katang panikwanan. May we learn to share our blessing, not because we are obliged to, not because we are accustomed to. Tamo sana ita mag-share tamo mong blessing uling akagawian tana, maging kaya katang pamibiyebye. Nune mag-share tamo sanang blessing, uling magpasalamat tamo kingapong Gino. Uling potang makanta, lawan nyo man po, ing kaya kang pamamye, eya maging simpre, nune ing kaya kang pamamye, apin ing kaya kang sarili. Ing kaya kang pamamye, eya mo maging simpre, nune ing maging pamamye mo, maging ya ing kaya kang sarili. Uling ing regado ang popang ika, nako mikawani, uling ika na murin ing maging regado, para ka rin ing ega na ganang tawong, darakayanan mo, king kaya kang grasyang tinggap ibat kingapong Gino. Talakad tapo. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamo, Gino ituro mong akit dakat, duguran king Eucharistia. Ban ing Santa Iglesia, ipalad ni i Kristo anting pagmulaning tula, para king balang anak, at kapanayan para king balang lalaki at babayi. Manalangin taking Gino. Gino'y turo mong akit dakat, duguran king Eucharistia. Ban ing yato salpantayaya kang Kristo, at makirake king kapanayaning ligaya at tulang daralana. Manalangin taking Gino. Gino'y turo mong akit dakat, duguran king Eucharistia. Banding sablang pamilya, apakit da ing ingat, at panalalang mga intulid karing anak. Manalangin taking Gino. Gino'y turo mong akit dakat, duguran king Eucharistia. Ban itangan, akametong tayo i Maria, king pamatatad kang Kristo, karing sablang magdulat kapanayan at tula. Manalangin taking Gino. Gino'y turo mong akit dakat, duguran king Eucharistia. Ngeni aduan taming sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa igpami, kakatman mong kapanayan at tudaring biyemi, kapamilatan ng masaya ng panyatang Kristo. Tanggapan miya sanang mitmong lugod, ban kambe ng induna, paduba na kami, king ligaya ng kekang kayarian, anong nuya mabye kaya bemo, at ning banal na Espiritu, manggaman king ngalanganga.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kanako at rengke kayong dawon, maging katanggap-tanggap na harapaning Diyos, igpang lubos mayupaya. O igpaming migdalang, darawon mi keka, ingke kaming sakripisyo ning kapurian, kaniting kapagmasusyan, at parangal kang Maria, inginduning kekang anak. Mananasa ng iting banal na family bayan regalo, so paano kami king pamaglakbeming painturo king alangagang kaligtasan, itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi, ginuman tabeya kaya kayo, iat nayo ring puso yo, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Tunepin karapat dapat at matudiding pasalamatan dakang parati at numan karinoig pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Inyamig pa kumbabayang may kisahot kaya kamianting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngeni panayan miyay tangaldo, potay Kristo ang ginumi, magbalik yang pasibayo kambening kiyang ligaya. Kanita maging kaya kamiyasanit ang kaligtasan na pengako na, ang yeni paninan miking mitmong kasalpantayanan. O dinita, kambering sablang koro ring angiles karinbanwa, daradit ming kaya kang ligaya, dayon makiabya kami kingalang tuknang dang pamamiya kapurian kaya ka, kabang aming ang sasabi, banal, banal, banaling Ginu, sana aking kakatas-katasan, mapalad yung dalatang pinatuloy Ginu, o sana aking kakatas-katasan. Tunay kapin banaloig paiking panibataning sablang kabanalan, udinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayami daon kusang lub king pamaydas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka, piraso net binyene karingki ang disipulos at ngana, kuanan niya iti kong anat kananye, uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan kinwaning kadis, pasibay pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang ning kadis karing kayang disipulos at ngana, kuanan niyiti kong anat minum ko kaniti, uling iting kadis ning daya ko, ing daya ning bayon po nalanganggang tipan, ami bubu para kaya kayong pon para kareng sabla, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti king pamigagana kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi oig pahing kamatayan at pamanyobdi ng mebiyaning anak mo, daroon miya kaya kaiting tinapya ning biyating karis ning kaligtasan. Lanming pasalamatan kaya kaing pepadiaryan mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king kaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal Espiritu. Ganakan me oig pahing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyang unabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan.
Gawan mo king ang karapat dapat magkamit king biye aranganga, ban kaya benang Mariang Birhenin Duning Dios, kaya benang San Jose kiyang esposo, ring apostola ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian king kaya kabaning panawon, purian dakat padigayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatana, kambenat kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning banade Espiritu, pupurian dakat parangadan, manggaman king ngadanganga. Kapanaligan at dugod, mahusta king paakaring amanong tiro ng Jesus kaya katang. Ikabos mo kami o ginuking sa belang marok, madugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning pakadulo mo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sa belang kadigadigan. Kabang maninaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan ng kasalanan mi, nunedawan ming kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mi ang panbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyempon magari manggaman king ngalanganga. Kapayapaning ginuman tabi sa kapilanman kaya kayo, ipakitangin ng pamisan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, ang lalako ng kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang lalako ng kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang lalako ng kasalanan niya, bigyan kaya kami kapayapan. Niyo'y Kristo, ang kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, nuwan na rin mayahus king apunanan ng kordero.
Manalangin tamo. O igpaming malugod, kakanan miyang tinapyan ng banwa, ikesa ng parangal king kapigaganakan king Birhen Maria ning Guadalupe, miras kay misa ni Eldo king bangketi ning alanganggang biye, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabeya kaya kayo, bendisyonan ako ning Diyos sa lubos mayupaya, ingigpaing anak at ing Espiritu Santo. Ing misa mi dawon na metam king lugod ng Kristo.